maharap bakal masuk surga tanpa beramal, tenang aja. Kadu sabah amal lagi, Allah tuh baik aja. Masuk surga aja kita, surga tuh luas aja. Tuhan itu sayang jalan hambanya. Biar kada beramal kada bapak. Ini ujar Imam Hasan Basri, mengharap surga tanpa mau beramal itu dosa sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah yang telah mengumpulkan kita bersama-sama pada malam hari ini di majelis ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat serta orang-orang yang rela meneruskan perjuangan beliau hingga hari kiamat. Wa ruwiya an sayyidina Ali karramallahu wajha annahu qala man dhanna annahu bidunil juhdi yasilu fahuwa mutamanni wa man dhanna annahu bibadlil juhdi yasilu fahuwa mustaghnin. Ujar Imam Ali, barang siapa yang menganggap bahwa dia bisa sampai kepada Allah, artinya jaka bahasa kita tuh ia bisa masuk surga, tetapi kada mau uyuh ba'amal. Ulun ulangi, ujar Sayyidina Ali ini, ujar minantu Nabi, ujar pintu ilmu, ujar sidin siapa yang menganggap inya bisa masuk surga tanpa harus uyuh ba'amal, maka ujar sidin orang ini mahayal. Sayyidina Ali katakan, bila orang kada mau uyuh ba'amal dan merasa yakin akan masuk surga, orang itu mahayal. Wa man dhanna annahu bibadlil juhdi yasilu fahuwa mustaghnin. Tetapi pulang tapi siapa yang merasa yakin masuk surga karena ba'amal bahimat, perhatikan ini baik-baiklah. Sebuting kada mau ba'amal, maharap masuk surga, itu mahayal. Nang seikung beribadah bahimat dan yakin dengan ibadahnya itu masuk surga, fahum mustaghnin, maka seakan-akannya kada butuh lawan Tuhan. Ayah sudah kumpul aja situ amal behemat, coba penglihati amal tuh kawakah kada masukkan ke surga. Kawalah amal tuh kira-kira masukkan ke surga, coba pangkena. Maka berarti bukan amal yang memasukkan ke surga. Jadi apabila orang kada mau beramal, merasa yakin aja masuk surga, itu jelas salah. Tetapi orang yang rajin beramal dan merasa cukup dengan amalnya bakal masuk surga, ini kada bujur aja. Berarti di mana letaknya? Letaknya adalah beramal, tetapi jangan memandang amal itu nang masukkan ke surga. Tapi kita yakin bahwasanya kita akan masuk surga itu semata-mata dengan rahmat Allah aja. Lalu kita memandang, aku nih bisa beramal, ini kebaikan Tuhan lawan aku. Berapa banyak manusia kada semuaan Allah buka hatinya mau berzikir, kada semuaan Allah buka hatinya mau bersolawat, kada semuaan Allah buka hatinya mau ke majelis ilmu, kada semuaan Allah buka hatinya mau berjamaah. Lalu hati pian dibuka, pian mau berjamaah, pian mau bermajelis, pian mau berzikir. Siapa yang membuka hati pian itu?
Maka Allah yang membuka, berarti itulah kebaikan Allah kepada pian. Sehingga pian bisa beramal. Hati itu ringan beramal. Berarti kebaikan Tuhan gerak. Kebaikan Tuhan. Maka dipandangnya lah di dalam amalku ini murni adalah kebaikan Allah. Jika Allah kada menolongi, kada bisa aku beramal. Sehingga dia tetap beramal, tetapi di dalam pandangan batinnya, ketika aku beramal, bukan aku nang hebat, tetapi Tuhan nang baik. Maka pandangan ini berarti menunjukkan bahwa kita sadari yang kita lakukan ini adalah rahmat Tuhan. Yang insya Allah dengan rahmat itu juga nanti Allah akan masukkan kita ke dalam surga. Nah jadi kalau orang kada beramal itu mahayal. Kalaupun beramal maka jangan kagum lawan amal. Tetapi pandang aku bisa beramal, Allah menolongi. Lalu tidak ada hebatnya kita dalam amal, tapi nang ada Tuhan aja yang maha baik. Jelas kira-kira lah. Wa qala al-Imam al-Hasan Al-Hasan al-Basri lah. Talabul jannati bila amalin dzambun minadz dzunub. Maharap bakal masuk surga tanpa beramal, tenang aja. Kada usah beramal lagi, Allah tuh baik aja. Masuk surga aja kita, surga tuh luas aja. Tuhan itu sayang jalan hambanya. Biar kada beramal kada bapak. Ini ujar Imam Hasan Basri. Mengharap surga tanpa mau beramal itu dosa sudah. Zambun minadz dzunub, bagian dari dosa. Wa qala alamatul haqiqati tarku mulahadatil amal la tarkul amal. Jadi hakikat sebenarnya yang habis baterai karena kau di garasi. Ulun ulang. Hakikat yang harus kita pegang dan kita yakini di dalam hati adalah tarku mulahadatil amal la tarkul amal. Yaitu kita tidak, bahasa kita itu apalah, jangan sampai kagum dengan amal yang dilakukan. Tapi beramal ini ngarannya beramal juga, tapi tinggalkan kekaguman terhadap amal yang digawi. Jangan merasa Masya Allah aku nilai aja. Orang guring udah bangun, orang kada turun ke majelis endah jenang turun. Tapi banyak orang najar unda pengnang ada di sini. Jangan merasa kagum dengan diri kita manakala beramal. Tetapi sekali lagi ulun ulang, pandanglah bahwa amal yang aku lakukan ini pure kebaikan Tuhan kepada aku. Jadi meninggalkan kekaguman terhadap pekerjaan kita menggawi amal tadi. Bukan meninggalkan amalnya, tapi meninggalkan kekaguman. Jelas kira-kira lah? Tapi jamun Allah Ta'ala hendak memasukkan juga ke surga, terserah sidin aja surga ampun sidin. Ujar nangka itu. Memang ujar Imam Ghazali, kalau kita katakan orang masuk surga itu murni karena kehendak Tuhan, bujur kada salah. Orang masuk surga itu kehendak Tuhan bujur. Yang penting inya beriman masuk surga lah, masuk surga memang. Pertama jar Imam Ghazali, kalau kita katakan asal inya beriman masuk surga, pertanyaannya inya bisa lah menjamin dirinya beriman sampai mati. Satu. Yang kedua, andai pun inya beriman, iman itu jar Imam Ghazali hanya akan menjadikan inya dengan rahmat Allah masuk surga. Tetapi mau tidak mau, derajat di dalam surga itu ditentukan oleh amal. Katanya mau, bang orang beramal lawan kada beramal sama. Orang nang banyak baca Quran dengan nang kada banyak kadanya mau sama bang. Orang nang rajin bersalawat lawan nang kada kadanya mau sama. Maka amal ini akan mempengaruhi kita diletakkan di mana di surga.
surga tuh kadang masuk surga barataan, kadang kayak itu surga tuh betantang-tantang juga. Ada berapa surga? Ada berapa? Ada berapa? Berapa tingkatan? 8 kalau. Nah, jadi rendah tingginya kita berada di dalam surga itu amal punya peran. Nah, memang jarak sekali lagi ketika orang masuk surga, ketikanya memiliki iman, maka dengan rahmat Allah dia masuk surga. Dengan rahmat Allah masuk surga. Tapi amal itu akan sangat menentukan di mana inya bakal diberi tempat dalam surga. Nah, lalu kemudian waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ujar Nabi, orang pintar adalah orang yang bisa menundukkan nafsunya. Wa amila lima ba'dal maut, dan inya akan mempersiapkan diri dengan melakukan amal sebagai bentuk bekal untuk menghadapi hari setelah mati. Jadi bila pian nak melihat orang pintar nang mana? Mana gerang orang pintar? Coba kayak dia lah. Tujar. Anak guru mugni. Nang kamu lihat pelajar anak nang umur 20 tahun itu anak guru mugni itu ya. Tu berhimmat bana berusaha. Beisi ruko di sana, menukar tanah di sana, bla bla bla. Supaya apa? Supaya behemat berusaha sekarang. Kaina bila umur 40 santai aja lagi, kada kayak orang behemat. Maka apabila kita melihat seorang pemuda yang begitu behemat di umur 20 supaya santai di umur 40, maka kita katakan anak ini pintar berinvestasi. Karena beda antara orang yang diberi duit 100 miliar dihabisi lawan 100 miliar diinvestasikan, beda lah. Nang mana menginvestasikan duit kita sambat pintar. Karena dengan inya melakukan itu membuat inya akan menjadi santai di umur 40. Jadi jaka bahasa kita tuh umur 40 tuh menikmati hidup aja lagi. Ada orang tumbang-tumbalik begawi, adanya kesana kena menikmati aja lagi. Pintar aja kita kan anak tuh, ujar kita. Tapi pertanyaannya, kalau inya melakukan itu supaya inya bisa santai di umur 40, pastilah umur sampai 40. Berarti inya menyiapkan sesuatu untuk suatu masa yang sebenarnya belum tentu inya tetamu. Mudahan tetamu, tapi belum tentu tetamu. Jika mempersiapkan diri untuk masa nang belum tetamu itu kita katakan pintar, maka jar Nabi nang lebih pintar itu orang nang mempersiapkan diri menghadapi hari nang inya pasti tetamu. Orang disiapkan apa pasti tetamu apa mati maksudnya? Mbah mati itu kayaknya akan datang di hari kiamat. Nah kira-kira di hari kiamat itu bekalnya apa? Bekal itu nang disiapkannya itu jar Nabi orang pintar. Dan bukan hanya inya mampu menyiapkan diri dengan amal, tetapi menundukkan nafsu. Menundukkan nafsu. Amarah ditahan. Hendak sarik tahani. Amarah itu ujar ulama, apabila inya menguasai diri seseorang, itu bisa meulah orang tuh kayak gila. Berarti orang tuh bila sudah sarik kada terkontrol kayak orang gila. Maha hamuk, jakanya direkamnya sarik tuh. 3 bulan kemudian tunjukkan ke hadapan muhanya nih na video ikam sarik semalam. Bisa nang ampun diri itu supan. Maha hamuk segala macam. Baha hancur, baha hempas. Jaka bebinian misalnya cemburu, habis bahancuran, tupperware pecah. Padahal kesian menunggu arisan setahunan. Gara-gara cemburu, tahambur, pecahannya karom.
Habis nang kau dihampas. Kainat di 3 hari kemudian nyesal juga nyesal. Bahancuran piring, bahancuran akhirnya 4 hari kemudian memaraki pulang ke laki kak ya. Kawan di Pangulun ke Surya Jaya aja. Apa Surya Jaya kan namanya apa nang dia di pasar pagi itu. Menggawil pulang ke laki kak aja. Kawan di Pangulun ke Surya Jaya bahancuran piringnya, Pak. Artinya kada amun sarik tuh manusia wajar aja. Cuma mun sudah bah hancur tuh kada wajar namanya. Setan aja bila sarik kada bah hancur. Bah hancur. HP lah dihampas. Makanya amarah itu pasti belakangnya tuh nyesal. Berapa banyak orang saking sariknya kada berpikir panjang HP dihampas. Hari itu benar, 2 hari banyak nyesal tetangis HP hilang, rusak. Nah kayak itu juga orang dalam rumah tangga terkadang karena emosi tanpa sadar untungnya mengucapkan talak lawan bini, ujung-ujungnya nyesal juga. Nang bini kayak itu juga sedikit-sedikit minta talak lawan laki, ujung-ujungnya jalaki ku talak nyesal juga. Jadi jangan dibiasakan kita ini ditunggangi oleh amarah. Nah, bila pun kita marah, maka yang lebih bijak itu adalah menjauh sementara dari perkara yang memicu kita sarik. Ya, jaka kita tuh lawan bejauh satu mat bau betenang jangan. Karena bila kada berduduan nang sarik, jauh juga. Jelas tuh kira-kira lah. Nah, itu nafsu amarah itu diredam. Bila kita mampu meredam amarah, mampu meredam nafsu dan menyiapkan diri untuk menghadapi kematian, ujar Nabi itu pintar. Wal ahmaq, adapun orang bodoh, adapun orang nang bodoh, man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil abadi. Yaitu orang yang bungul tadi adalah orang yang mengumpati nafsunya. Aku minum aja aku judi online. Aku main binian. Macam-macam gawi-gawi. Tenang aja jar. Kenapa? Allah Ta'ala tuh pengampun aja. Setelah kita bertobat kira-kira Allah Ta'ala mengampuni masuk surga aja. Hayalannya ketinggian. Nafsu diumpati, hayalan tinggi. Ini jar Nabi ciri-ciri orang bungul. Ada orang sepalih, ba'amal behimat, ya takutan amal karena diterima. Orang ba'amal menangis, inya bermaksiat tertawa. Kan aneh. Tenang aja jar. Mun Allah mahandaki jar. Setumat aja Allah membalik hati undan aja. Nang kaya Tuhan tuh inya nama atur. Jangan begitu. Itu Nabi mengatakan dalam hadis. Nah, jadi Bapak Ibu sekalian, jadi sekali lagi ulun ulangi, ini fenomena-fenomena yang terjadi saat ini macam-macam. Nang mengaku wali banyak juga, sekalinya dustainya juga, menunjukkan karamat macam-macam, menunjukkan karamat macam-macam. Wah, ini dengan semakin majunya zaman, segala sesuatu itu bisa terbongkar. Dan ujar ulama juga, bila beparak lawan seorang ulama tuh
Nang dituntut pertama dari mereka itu adalah ilmu mereka dan keberkahannya, nang itu nang dicari. Kita mendatangi ulama tuh berharap dapat ilmu sidin, dapat berkah sidin. Ini memaraki ulama dan cari keramat sidin. Sidin itu jadi nang di gunung anu tuh apa keramatnya? Bila kada terdengar keramat apa-apa koler ke situ aja. Tapi bila keramatnya nyata baru mau ke situ. Pian kira keramat itu kehendak si wali kah? Keramat itu kehendak Tuhan, iradat Tuhan. Allah memiliki iradat, memiliki kudrat, dizahirkan pada seseorang, lalu kemudian namanya berubah-ubah. Nabi Musa kadanya tiap pukul banyu jadi belah terus laut, kada juga. Waktu Allah suruh memukul laut yang idrib bi'asaqal bahar baru belah. Tapi bila di waktu lain catuk banyu kada belah juga. Nabi Musa tuh menimbai tongkat, Allah nang menyuruh timbai tongkat berubah jadi ular. Bilanya Tuhan kada nyuruh kada berubah juga. Ketika Allah menghendaki ini tongkat berubah jadi ular dan dinampakkan melalui Nabi Musa, maka disebutlah kejadian itu mukjizat. Tetapi itu adalah keinginan Allah dan kemampuan Allah untuk merealisasikan itu melalui Nabi Musa, maka mukjizat ngarannya. Tapi hal serupa bisa aja terjadi, kada harus lewat Nabi Musa. Tang guru mugni menghadapi buhan dukun. Dukun ini misalnya bisa macam-macam. Jadi guru mugni bisi keramat misalnya, HP ditimbai berubah jadi ular. HP ditimbai jadi ular misalnya. Allah menghendaki itu terjadi, nampak dilakukan oleh guru mugni, intinya kehendak Tuhan juga itu. Dan Allah juga yang mampu merealisasikannya, tapi nampak melalui tangan guru mugni, maka kita sambat karomat ngarannya. Jadi berpindah, belain orang aja, belain orang, belain ngaran. Sekalinya di bubuhan suku aborigin sana, atau bukan suku apa tuh nang apa di Amerika tuh suku apa? Indian tuh kan suku Indian misalnya bertongkat, tombaknya ditimbainya berubah jadi buaya. Apa ngarannya? Kehendak Tuhan itu terjadi. Allah ingin itu terjadi dan Allah bisa melakukannya. Tetapi terjadi melalui tangan orang Indian yang misalnya inya kada beriman lawan Tuhan. Istidraj sebenarnya. Berarti ini hanya masalah lewat siapa inya nampak. Tapi itu adalah kudrat dan iradat Tuhan. Gitu lah. Jadi kadanya wali itu kehendak hati mereka. Karomah itu bila Allah menghendaki itu terjadi lewat si wali, maka itu karomah. Kadanya wali itu kehendak hati juga. Makanya ada melihat video Buya Yahya beberapa waktu ini, dasar-dasar Masya Allah bujur apa yang beliau sampaikan, bahwa terkadang kita ini nang top tuh bila guru tuh kasyaf, harus kasyaf guru. Padahalnya kada tahu berapa banyak aulia yang berdoa kepada Allah Ta'ala, mereka meminta kepada Allah supaya mereka disampaikan kepada Allah tapi tanpa melewati makam kasyaf. Kenapa? Karena mereka itu jangan dikira kada risih melihat aib orang. Nabi itu menyuruh kita untuk menutup aib orang. Lalu aib orang terbuka tuh kada nyaman. Kada nyaman-nyaman terkumpul lawan kawan aibnya terbuka. Ini selalu hendak. Harus kasyaf. Berapa banyak aulia itu? Nah, wali besar kacamata sidin bisa kada ingat pandang. Apakah hilang kewalian? Enggak itu. Masa jadi sidin kada tahu kacamata mana andakannya aya. Maka kasap ya. Jadi jangan dibiasakan kita memahami wali itu yang seperti itu. Ini kita ini memang mulai bahari kebanyakan memang mendengar kisah dan film tentang kesaktian aja Bang terus. Lalu dikira wali itu harus sakti.
Bila memukul orang keluar sinar mulai tangan. Itu kebanyakan nonton Brahma Kumbara bahari. Kadanya mau bang, wali itu harus tahu tarus. Emangnya wali CCTV? CCTV gitu bisa mati. Kada selalu merekam terus juga. Wali itu lain CCTV. Wali itu manusia. Nang tahu terus tuh Allah. Karena Allah Ta'ala tuh alimun, khabir. Tuhan itu mengetahui segala-galanya, nang halus, nang ganal, nang nampak, nang kada. Wali itu biar kayak apa tinggi derajatnya, wali itu lain Tuhan. Ya apa sih? Mudah-mudahan Allah Ta'ala bila Allah memberikan kita kesempatan para lawan wali, kita bisa beradab lawan wali itu. Kiranya wali itu kayak malaikat, kalau bisa kesembahyang kada bisa salaman lagi. Wali itu guring juga, sidin kawin juga, sidin. Ala kulli hal. Nah, jadi sekali lagi kita ulang bahwasanya amal itu memang kita katakan tidak cukup menjadi bekal untuk masuk surga, tapi rahmat Allah. Tetapi memang dikatakan inna rahmatullah qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah itu sangat dekat kepada orang yang berbuat baik. Ayyuhal walad, wahai anakku, kam min lailatin ahyaitaha bi tikraril ilmi wa mutala'atil kutub wa harramta ala nafsika an-naum la a'lamu ma kana al-ba'itsu fihi in kanat niyyatuka naila 'aradid dunya wa jadba hutamiha wa tahsila manasibiha wal mubahata 'ala al-aqrani wal amsal fawailun laka thumma wail laka wa in kana qasduka fihi ihya'a syari'atin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tahdhib akhlaqin wa qasran nafsil ammarati bisu fatuba laka thumma tuba lak wa laqad sadaqa man qala syi'ra sahrul uyuni li ghairi wajhika dha'i'un wa buka'uhunna li ghairi faqdika batilun. Wahai anakku, dari Imam Ghazali, berapa banyak malam yang kamu lalui itu kamu gunakan untuk membaca kitab. Kita nih berapa rancak malam tuh kada guring membaca kitab, menuntut ilmu, ya kalau wa harramta ala nafsika naum, dan kamu tidak tidur di malam itu. Berapa banyak di antara kita malam begadang membaca kitab, mutalaah. Tetapi jadi Imam Ghazali wala a'lamu ma kana al-ba'itsu bihi. Tapi aku kada tahu apa sih motivasi kamu melakukan itu. Kita nih membaca buku rajin, bagus ya Imam Ghazali. Cuma aku ni kada tahu nak kaya. Ikam jadi rajin membaca ilmu itu sebenarnya niat ikam apa gerang? Lamun jadi Imam Ghazali itu ikam lakukan untuk ikam mendapat dunia, naudzubillahi min dzalik. Kalau ikam lakukan itu supaya ikam mendapat dunia. Lah, jadi Imam Ghazali begitu. Atau ikam hendak mengumpulkan hal-hal yang bersifat duniawi. Baik itu berupa jabatan, tahsila manasibiha. Ikam menuntut ilmu itu berhimmat untuk mendapat kedudukan jabatan. Atau ikam lakukan itu untuk membanggakan diri di hadapan teman-teman musuh orang kagum lawan ikam. Fawailul laka thumma wail, maka celakalah engkau wahai anakku. Karena berapa banyak ikam kada guring malam begadang untuk melakukan sesuatu yang kada mendekatkan kamu dengan Tuhan. Malah ikam cari untuk perkara-perkara nang kada berharga di mata Allah Taala, dalam pandangan Allah Taala. Tetapi dari Imam Ghazali, wa in kana qasduka, seandainya jikalau tujuanmu di malam hari
untuk membaca kitab beribadat itu adalah menghidupkan syariat Nabi, wa tahdhiba akhlaqika, dan untuk membersihkan akhlakmu, mensucikan akhlakmu, memperbaiki akhlakmu, wa kasran nafsil ammarati bisu, dan untuk mematahkan dorongan nafsu yang selalu mendorong kepada keburukan. Lalu kamu baca kitab tentang akhlak supaya akhlak buruk ini menjadi bisa diredam. Kita baca akhlak Nabi yang Nabi itu penyabar supaya kita ini kada penyarikan lagi. Kita baca yang Nabi itu bagaimana kasih sayang lawan orang supaya kita ini jangan tapi bengis lagi lawan orang. Itu kita lakukan. Atau melakukan membaca itu untuk mengingatkan umat Nabi jangan sampai inyata salah di dalam syariat. Lalu kita mempelajari syariat, fatuba laka, maka untunglah hikam jasirin. Summa tuba, sungguh hikam sangat beruntung. Ujar penyair, saharul uyuni li ghairi wajhika dhai'u. Malam begadang, mata ni kada beguringan untuk melakukan sesuatu yang kada berkaitan dengan ridho Tuhan itu sia-sia. Wa buka'uhun li ghairi faqdika batilu, dan segala tangisan yang tangisan itu sebenarnya tidak bersumber karena rasa takut putusnya hubungan kita lawan Tuhan, batil tangisan itu, pada ada gunanya. Ayyuhal walad ishma syi'ta fa innaka mayyitun, wahai anakku jasidin, hiduplah kamu sesukamu, tasarah ikamnya dan sidin. Ini Ghazali ini simple. Ujar sidin, nak tasarah hikam aja dah. Kayak apa? Kayak anak hidup, hendak ke kanan, ke kiri, ke muka, ke belakang, tasarah hikamnya, tapi ganang-ganang ikam bakal mati. Bila mati apa artinya? Bila mati bertanggung jawab kada? Tanggung jawab kada? Kita kada usah jauh-jauh lah. Ada helm, diandak di motor, jalannya cuma satu menuju jembatan Mahakam, harus lewat nang ninah apa nih? Jalan apa nih nang ada jalan sungai ini, apa jalan apa namanya? Menuju ke jembatan Mahakam lewat sungai ini jalan apa namanya? Hartati apa jalan apa? Untung Surapati apa nih? Hah? Untung Surapati. Anggap lah yang lewat BLK itu nah. Sungai Kunjang, lewat Sungai Kunjang. Jalannya cuma itu. Polisi betungguan tuh di bawah gunung. Ini kita lewat UT ini nah. Atau anggap aja dari sini anak Nabil Hussein. Lewat jalan Jakarta. Ada helm diadak di motor. Pakai, terserah aja kan pakai, kakada, kata sarah. Tapi polisi betungguan muka polsek. Kira-kira mau tahu polisi betungguan dipakainya kan helm tuh. Pakai kada? Tapi kita kada pakai kan kada helm, sarah kam aja pakai kada-kada, cuma polisi satu betungguan. Amun polisi betungguan, inya tahu polisi betungguan bakal nyewani, pasti dipakainya helm. Nah maksud Imam Ghazali, ikam nakai dalam hidup terserah ikam aja, atur aja deh kam. Tapi ingat ikam akan mati. Lamun ikam tahu bakal mati bertanggung jawab, mun itu berpikir-pikir mun kira-kira akibat di muka kada nyaman, baik mulai sini na ikam beuyuh sedikit, tapi di muka aman. Daripada di sini beleha-leha, di muka, memang di helm itu tabarat bang sedikit kepala, apalagi helm itu sasak. Tapi mun kita berjalan kita aman. Lamun kada behelm memang kepala ringan. Tapi resikonya banyak. Kada usahin bepandir gugur, mun polisinya repot. Nah itu Imam Ghazali. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu. Dan kalau kamu mau, ikam hendak cinta lawan siapapun, cintai aja sarah ikamnya sini kayak. Ikam hendak cinta lawan si Allah, ayo atau siapa aja bercinta cintai gitu. Tapi ingat ikam satu hari pasti akan memisahinya. Amun kada ikam mati berduluan, ija mati berduluan aja. Pasti terpisah. Lamun ka itu cintailah sesuatu nang kada memisahi ikam maksudnya gitu. Amun nang pacang memisahi itu jadiin ikam mano. Banyak kejadian di alam semesta nih.
Ujar pasangannya, aku dingai atau aku kaai. Bila pian mati, pokoknya menyibukkan diri lawan anu aja. Ulun kada mau kawin kecuali lawan piannya karena berkumpul di surga. Setahun juga mbah tuh kawin. Banyak di alam semesta ini kejadian gitu. Anak lakinya ke bininya ke sama. Mati ya bang, dia apa isa pada melarangnya kawin. Agama membolehkan. Itu ekspektasi gitu. Realita tuh kada semanis ekspektasi. Apa ekspektasi itu jadi ini bingung ini luar apa ekspektasi itu sih. Sudahlah, dianu aja lah. Banyak kayak itu kejadian. Selalu merindukanmu, tak bisa hidup tanpamu. Halat 8 bulan dia bertajak pulang serubung. Nah, jadi Imam Ghazali, cintai siapapun yang kamu mau. Tapi ingat suatu hari kamu akan berpisah darinya. Wa'mal ma syi'ta, dan beramallah sesukamu. Ikam hendak gawe apa gawe aja. Fa innaka majziyun bihi, tapi ganang-ganang kamu akan dibalas sesuai dengan amalmu. Atur aja begitu. Atur aja. Bila hendak beramal baik, maka balasannya baik. Beramal buruk, balasannya buruk. Sekarang mun pintar, berpikir ayo jadi Imam Ghazali terserah ikam nyanak aja sudah. Ikam hendak gawe baik, gawe baik. Bila hendak gawe buruk, gawe buruk. Tapi ikam sadar ikam bakal mati. Dan ketika ikam mati, nang ikam dapat sesuai gawian ikam. Ini kalimat pendek, tetapi mau kita pikirkan baik-baik, luar biasa ini kalimat. Insyaallah kita akan lanjutkan minggu akan datang. Mudah Allah mengampuni dosa kita, Allah tutup segala dan kurangan kita. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan, keafiatan, keberkahan, dan mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, menutup aib dan kekurangan kita, dan mudahan kita akan mati dalam keadaan husnul khatimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli ma nawa bihi sallallahu alaihi wa hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyub mu'allimina ana wa la tudhib barakati 'ulumihim. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.